Hola. Buenos dias, senor y senora. I Juan, your man. And your waiter for today, all right? It's necessary for all seniors. In case we make it a mix-up. It's good fun, yes? Follow me, beautiful lady. And a little man in sombrero. Byddai'n molsyn. Ooh, he's had a Cymraeg. Beautiful lady. Well, mae'n fi'n ddim yn Mae gen i ddigon o gyfle i yfed champagne ar y penwthnos. Os wyt ti'n fodlon, ac os ti'n addo yn neud yr hacker dy fi. O, Cymru neu Benzela newydd. Wedi cael doi docyn. A ni'n meddwl, falle sydd ti'n licio dy dy fi? O, o'n i wastad mynd i weld y game rygbi gyda dau. Ie, wel, fydd hwnnw bach yn wahanol, fi'n credu. O'n i wedi gobeithio wneud penwthnos o'ni, ti'n fawr? Wel, ni wedi cael gwahoddio di hospitality event cyn ac ar ôl y gym. Anna pam o'n i'n gofyn i ti i fod yn rhaeg i mi. Yn rhaeg i ti? Go into the chapel and we're gonna get the married. Ceri gannu rhywle arall, reit? Lle chi, nid lot yn well. Beth o'n i'n mynd i wneud yw, o'n i moyn ti esgus bod yn rhaeg i fi am y penwthnos. Na beth ti'n moyn fe. Menyw fach ar dyfrau chdi i wneud i ti ddisgwyl yn dda. Na, ddim o gwbl. Na'n gwmwys siwt o dau. Meddwl amdanau fel eiddo, nac e unigolyn. Ti'n cam ddeall nawr, mae'r bachan sy'n cynnig o tycynnau fi yn cymryd yn ganu a tawl bod na Mrs Griffiths yn y mywyd i. Sa'n sa'n neb ar ymraich chi? Wi'n mwyn rhywun deallus, diddorol, sy'n gallu cynnal sgwrs gyda unrhywun. Wrth gwrs, am y fantes dy fod i'n fenyw smart.